Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarni mingguta sadarion ima minggu pasapulopaton dung Trinitatis manang hasi tolu sadaun ni debata. Doho topik mengaradoti tonani Jahoba. Tapuka masuk marendehita sian buku ende nomor tolu ayat sada sahatu ayat tolu. Ku
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Pardenggan basa do Jahoba, tau partano batoan di ari hagogotan, jala ditadda do akan marhaposan tu ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, amanami na di Banua Gijang, mauliate ma rohanami tuho, ala dilehonho anakmu na sasadai tuhami, jala di paluaho hami sian gom-goman ni sibolis. Hu pangido hami tuho, say ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami jupa masa hasusaan, dohot hagogotan. Say sama dosa nami, dohot panglosian nami di hatam na badiay. Say parbadiay maroha nami, marhite-hite todim, jala pamasuk hami tu hanguluan sogot, asa pujion nami hodisi, ro di saleleng nileleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Marende hita sian bukuende nomor 224 ayat 1 sahat 2. Tatangihon mapatik ni debata di mingguon, imasian patik paupaton dohot lapantana. Ingot tamu ma pabadiaon ari minggui, di naonomari ma ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro dipinahanmu, ro diisini hutani halak pe, namang hebati hutam. Ay dinaonomari do ditokpa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala diparbadiai. Dia do lapatan nii, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata, ikon badiado hata ni debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Marende hita sian bukuende nomor 733 ayat 1 sahat 2. Roh
Hatopotima dosata tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hamido, dosa dohot panglesan nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, alani pangokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuha sesani dosata. Songon sitong na mangulu au nina Tuhan Jahoba. Tungna solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati tumadikon dalana. Asa mangulu ibana. Hasanga poma di debata na digijang. Amen. Marendehita sian bukuende nomor 471 ayat 2 sahatu ayat 3. Nama
tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel diari mingguon, imanan yenet sian Matius 15 ayat 1 ayat sia, tajahama marsikat soring. Dungi Roma akka si boto surat, dohot akka parise sian huta Jerusalem, mandapoton Yesus nin nama. Alainin nama mangalusi nasida. Ia hamu boasa lausamuna patik ni debata paingot-ingot adat munai. Alai hamu memudahon, ia adong nama dok tu amana tu inana, pinelehon ma tagonan na patut hian pangurupik kudiho, dang pola be halaki pasangapon amana manang inana disi. Hamu pangatsi, nasi tongdo dapot di hamu, hata na sinurirakon ni si Jesaya, dina nidok nai. Jala mango podo pambahenan nasida pasangapon au, ay poda ni jolma do di podahon nasida. Ima sahatna martua do akan tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 678 ayat 1 ayat 2. Tidakon ma haporseaw tay, songo na hina tidakon ni dongata sa haporseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Disi ibana paimumulak sogo to tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pani halak Kristen akan nabadia, dohot diasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabegema kor punguan lansia diuduti ama partukuan.
Tikting namasa diuriata di mingguon tanggal 1 September 2024. Naparjolo, ruhut parmahanion dot pamicangon. Mamuka sadereon hona ruhut pamahanion dot pamicangon do Daniel Aryadi Sialagan ala marbagas so pangautoyan nihuria maringanan di Jalan Beringin 5 RT 10 Sada RW 4 nomor 40 Sada Kecamatan Cipayung Pondok Ranggon Manang Wik 2. 2. Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Sadarion Minggu tanggal 1 September 2024 Patupaon Niuriado ibadah pamuayan Parguru Malua Rapdo Natoras masuk pukul 10.04 WIB maringanan di gereja. Hari Minggu tanggal 8 September 2024 dimulai pasiajaran Marguru Malua maringanan di GSM Gloria lantai 2 masuk pukul 10.00 WIB nani ulon ni pandita laos diuduti Ipsus Manang ibadah khusus masuk pukul 10.05 WIB. Tolu Partangyangan Wik. Hari Selasa tanggal 3 September 2024 Patupaon Niuriado Partangyangan Wik Sada 1 Wik 12 di gereja dohot live streaming. Masuk pukul 10 sia WIB. Namanjabui Ima Ruas Wik Pitu. Opat Dewan Koinonia. Punguan Lansia. Hari Selasa tanggal 3 September 2024 Patupaon di Punguan Lansiado Kebaktian Padang di Puncak Bogor. Nani ulon ni Pandita Roden Epsitorus MTH. Kunjungan gerejawi Kor Ama. Hari Jumat 1 hari Senin tanggal 1 tanggal sia September 2024 Borhat do Punguan Kor Ama Patupaon kunjungan gerejawi tu HKBP Ambarita Samosir. 5. Dewan Diakonia Seksi Sosial Taboan ma ditangyakta akka ruas nihuria na di bagasan parsaiton songon naung tarsurat di tiktingta. Onom tupak tu haporluan operasional huria. Hari Minggu tanggal 8 September 2024 Patupaon Niuriado Papungu Tupak Baen Haporluan Operasional Huria Siganup bulan di bagasan amplop. Tapa saat ma sian lasni roha songon parbue di hapor syata. Pitu boa-boa. Obar tu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite tiktingon pingangido tu sude ruas ni Huria asa tapasaat bema pelean tahun tu Huria manang tu situa wiknabe. Walu panitia tahun okumene inklusif pesta gotilon hari ulang tahun AKBP Cibubur 45 tahun 2024. Hari Rabu tanggal 4 September 2024 Patupaondo rapot koordinator panitia masuk pukul 10 siawib maringanan di konsistori laos tiktingon ma nagabe undangan tusude koordinator asareta mandohoti rapoti. Sadarion Minggu tanggal 1 September 2024 dung sidong parminggon pukul 10 WIB Patupaoni panitia do pasaton lukisan dohot karikatur turuas naung mamesan maringanan di gereja. Daftar goar ni ruas naung pasaton sepotanitas persembahan kasih lukisan 3 dimensi Pulau Nabadia dohot lukisan karikatur boima tajaha di tiktingta songonima tikting di miguta sadareon aka tikting namangyut boima tajaha na tersurat di warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Korwik sia diuduti dohot korwik 10.
Marendehita sian buku ende nomor 640 Uhud Pasahat Pelean. Haholongon siang hijau lasti roa nahotri tu palia
na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di hita nagabe turpuk jamita di hita di minggu sadarion minggu pasapulu opaton dung Trinitatis. Imana tarsurat di buku Musa Palimahon bidu opat memukasian ayat sada sahat rodi ayat 2 diuduti ayat onom tolhastu ayat sia hujahauma dihita. Nuaing pe ale Israel saitangi homma aturan dohot uhum akan nahupodahot tuhamu si baheno muna asa mangolu hamu jala masuk kamu tutano si teano munai nanilehon ni Jakoba debatani oppumunai tuhamu dang jadi aba amuna tuhata nang hutonahon ni tuhamu jala dang jadi orwa muna siani ikon rado tamuna do akatona ni Jakoba debatamunai nang hutonahoni tuhamu atong radoti jala ulaho kamuma akai ay ido gabe hapistara muna dohot hapata semuna dia dopan niya kabangso iadung dibegi nasida salukut akka aturanon gabe dohonon nasida ma bangso napistar sahali jala napatas marroha do bangso nabulonon ay tung tu bangso nabulo dia ma songoni jonok akka dibata songon Jakoba dibata tai manang 3 hali pehita pajojo ibana ay tung di bangso na bulod dia maadong aturad dohot uhum na tigor songon sadok patikon nauleon di hadopan muna sa darion atong ramoti madirim jala parhamaul situtu todim asa unang lupa roham di jamita akan naung ni ida ni matam asa unang talus ya roham sa leleko mangolu jala ikon pabotohonom mudo akai tu aka anakmu dohot tuaka pahopum ido yang go sani turbuki hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus topi ni mingguta sadarion madok mangaradoti tona ni Jakoba marasing do tona ni Jolma dohot tona ni Jakoba molo makatai tona olo do rapi kirata molo adong nanaing marujung ngolu martona manian asa puas rohani akka pinoparna molo tung petos hosana adong si ingoton gabi ima si peopon idora pangatusyo tamanang itap ni itaringot tutona alay tona ni Jakoba naneng dohonon na di bagasan turbukon ima marumakon hata ni di bata saluhut nanong pinasahat na marhite akka uhum aturan molo di hata Indonesia didok ketetapan aturan dan juga titahnya jadi ido nanaing taraduti hobar tu parsurudi topi minggu di bagasan partikianon. Daku boto dah ati nong heado hamu paborhaton ni anak komunal larang sudi. Ada keado pi paborhaton nokku laho mangarato dangi alai na huingot pohado na toras niba laho paborhaton niba mangarato. Tiki parjulu sahali au di paborhat dang kuliah ala kuliah au di siatar ro. Boy do sakidok mata maulo na yang perbaikan gizi mula kibatu jauh. Alay titis ya terotong kuliah ibadangi. Cina ngapala di paborhat tau kuliah songon halak na asing na lau tu pangaratoan. Jadi na di paborhat maau tiki na laho calopadita ma. Di si lulus kuliah bulan 12 manang 12 Desember. Laos di sido di bulan 2 di paborhat mamuseau. Na lau makobasi songon calopadita dia KBP Godung lagu boti. Di paborha mau dan apa lahirana adong acara yang khusus yang begitu maksimal alaniaha boy do pesa kiduk mata sensiat tartu lagu boti alai na paling nama bahen au tersentuh ditiki di paborhat ala penempatan na parjolo padita tu penang matong
Dakke do pe tongau unang majolo hudok tu pe nangate. Holan mar pasawa pe baboy do pe dia tong jari. 5 ope jari ong dang sudah do pe namar pasawa ton. Ala ni ido gabi mabiar ma bapakku sendiri. Ala idang ni pabua da mabiar ibana. Jadi di moto mananang hirasa atau di penang di telepon biasa dangi. Molo di telepon biasa kan. Tor habis do pulsana, kalau di dok halo, inna kan. Tor mitok do 50.000. Diisi pulsana 50.000. Holan halo, inna. Dang dobe sanga ha ningon dobe kan. Dang ni alusa dobe bapak ni ba. Halo pak, dang ningon dobe. Ha dobe ngamate teleponon. Artinya ditikina di paradiau ditangyak penaut Peter di dok kodo. Mono naing gabi padira na haseyaho. Borhat maho mardongaton hatani di bata. Dang boy gogok kulau manaruhok kodohot na lau mamaresoho 100%. Alai akapoda na nang upodahoni tiop may gomos asa unang marisuang dapotonom muma hanguluan. Imana hujalo asa boy margogo di pardalanan ni ngolu alay mardongaton hatan ini bata. Ita perasong nido manginang. Apalagi kalau kita tahu bahwa lokasi yang mau dituju oleh anak yang kita kasih ini adalah lokasi yang rawan, yang terkadang sebaik apapun bisa terjerumus sebentar saja. Taida don waingon namasa diakar televisi dot lana asing akabarita burjudo nian anak konon. Dakea dohonon akana buruk manang naboha aka pangalahon na tarbigi. Alai dung masuk matu media songonon pangalahon na sudah tarsomo. Dang songon iya nih burjudo ape adong musi nama nada toridokon. Sikola minggu kuyad doi ina guru sikola minggu na. Ay burjudo dak ayo lo songoni torina kan tarsongo rohana. Alaniaha tidak betul-betul memegang apa yang menjadi nasihat orang tuanya sampai kapanpun tidak akan mendapatkan kehidupan. Kehidupan yang dimaksud adalah kehidupan yang berupa berkat-berkat dari Tuhan. Alani ido manang sadi hari pe. Dang holan natoras tua kaya nakon na laho mga leon poda tu akaya nakon na tidak. Tetapi orang tua sekalipun tetap harus memegang nasihat orang tuanya nang penung nga marujung ngolu na tua-tuata isarana ditikion ido ubahen tona poda aturan hatan ini bata masih peopot tamanang di dia pehita ubeni ido adong ngata bata mandok patun hangoluan toy sama guan inna. Mungkin untuk kaula muda ini sangat-sangat jarang untuk didengarkan. Bisa memberi pengertian, perlu sopan santun, sikap, attitude untuk bertahan hidup, untuk membawa kita tidak menjadi manusia sombong. Karena orang yang sombong akan membawa dirinya sendiri kepada hal yang celaka. Ikut terus do tangi iba di natoras niba. Molodung marujung ngolu juk dum penyesalan na terjadi ati. Molo di awal lah do pendaftaran teh. Molo di ujung-ujung na baru mama nol soli. Oma dang sanga behula honna idokokoi torin na maktong. Dung marujung ngolu. Aha malapatan na manol soli molo dong adong beho sana. Dang adong be selagi masih diberi kesempatan. Radutima hatani di bata. Radutima tonani Jehovah. Ido nanaing disuruh de batatu halak Israel marhite si Musa di pidatona. Ido na disuruh de batasi Musa pasahaton di ujung ni parngoluan nanang peso sahat tibana dung haruar siat tano Misir dungi masuk tu halongonan di pardalanan nuaing ngas neng sahat nama tu tano na pinerbaga-baga ni di bata alai tongdo diingot nang peso sau tau tu si alai poda na sir debata iko sahat do tuhamu jala ikonido si peo pomuna asau nang marisuang ngolumuna karena generasi-generasi orang-orang yang keluar dari tanah Mesir bukan lagi 100% orang-orang yang di perjalanan itu amanginang. Jadi orang-orang adong mana tu di dalanon ngata boto beboha parir nada jului
Molo di zaman nuai ngakana tua-tua paling naritada si baso nate. Ba imana mangurupi molo adong na partus dengi dang adong na jolo dokter spesialis objinin na tarhonai dang adongi na jului alai ipe tong do parmudo ni debata boy do hipas-hipas akalan sia nuaingon dang alani kecanggihan zaman tapi karena Tuhan yang menuntun dan memberikan kehidupan itu. Jadi si Musa mapasahaton asa dipeo akka generasi penerus hatani di batape da kiamit topi ubay na di pasah ma mulai sian na danak ubay ni molodong na tardidi pitorudok kodo tu natoras molo marguru. Ingat ya, sekali dia sudah mengenal warna, sudah mulai melihat ke sana kemari, mari bawa ke sekolah minggu. Dengan mendengar dan melihat saja pun dia sudah terpancing untuk mengenal apa yang ada di sekelilingnya. Unang marisuang ngolum, odo torus nanidok asa unang marisuang hata ni dibata harus terus regenerasi ke semua kalangan, di kalangan anak-anak sampai yang tua. Unang sanga mitop hata ni dibata molodang marisuang do. Ay gudang do hitarak mekel lison rak manangyon barita nauli. HP ngalus rusar rumah tangga anak. Ayo dong doi. Saya dong doi. Adong do dison boy rap tumangihon hatani di bata. Sepertinya tidak ada persoalan di dalam kehidupannya. HP ya kaya nakon nanangku sadar kaya wolo mangatoy manang mangoloy natorasna. Dia maletak nih kebahagiaan nih. Tanga dong deh. Jadi dia meletak kebahagiaan. Molo diradoti hatani di bata. Ido nanaing. Dohonon ni si Musa tu hala Israel. Bahasa mania nate. Ikon didok torus-torus 5 Musa atau kitab ulangan berulang diingatkan. Kenapa harus berulang-ulang? Nah so bosan do Tuhan ni paingoton ya jelas tidak bosan. Selagi kita masih diberi kehidupan, dia ingin supaya kita mau berubah dan terus memperbaiki diri. Ido na dipasahat di 2 Timotius 3 ayat 10 1 10 Di hatan Indonesia didok segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, menyatakan kesalahan, memperbaiki kelakuan, mendidik orang ke dalam kebenaran. Jadi jangan sampai sia-siakan firman Tuhan yang menuntun hidupmu. Jadi firman Tuhan marhite aturan dohot uhum. Ido si tangi honon didok di ayat sadanakin nuaing pe dang didok marsogut daun manang haduan dang didok di songonon musik mololo moroham dang adong didok songoni alai didok nuaing pe. Ini adalah ketegasan nuaing pe ale Israel sai tangihon ma aturan dohot uhum akkana hupodahot tuhamu si baheno muna asa mangolu hamuninna. Mendengar Yakobus mandok girgir manangi-nangi bakol makatai. Jadi ini yang harus dipegang. Bagaimana supaya rajin untuk mendengar. Mendengar nasihat. Kalau sudah mati orang yang kita kasihi disimar hingga setelah laut dia nanti. Oma bapak Roma hotu nipikuina satu kipe tuni pikina ku dede untuk pui mana malo marhata bata mangrede alania ha alana ngamanol soli mana ketika hidup kenapa disia-siakan selama masih hidup sering sekali kita mengabaikan setiap nasihat sadar atau tidak sadar apalagi mulai sudut nopos nanti dulu oma perkataan entar boleh kok itu semua juga tahu mah. Yang mama bilang itu ada di Google isinya. Semua butuh hidangi. Holani dang sarupa cara pengajaran di Google do omak tai. Manang among tai. Jalari kok doi si tangi honon. Nah bartu hatani di bata. Jadi manangi hodo jumolo. Dungi di do mamusi asa mangolu hamu. Dapotan hanguluan. 5 Musa sangat terkenal untuk bagaimana kita mengenal hidup adalah pilihan. Orang yang mau mendengar maka ini yang akan mendapatkan kehidupan atau berkat. Tapi orang yang tidak mau mendengar akan mendapatkan kutuk, celaka. Molo di hata batak didok marjea. Molo didok
jea tudongat tari lebung tator muru deh, kasar hied deh. Jadi jangan sampai itu muncul pada kita karena kelakuan kita sendiri. Jangan seperti keledai yang bodoh, yang tidak mau berubah. Tetapi marilah belajar supaya tidak jatuh pada kesalahan yang sama. Bahasa ikut di podahon terus. Allah memang nggak diboto di bata boha pangalahon di bangsa Israel. Sejugal rukong ate. Na jugulan, na cukatan. Didok piga-piga hali dangolo. Makana saya dong dohala. Mulu na tua-tua na mga tusihatan ini mata hirala Israel do hotorin na dotong. Alaniaha alani dangolo manangihon. Piga hali didok dangolo manangihon. Alai didok ma dilehod do pepilihan untuk mau mendengarkan supaya mendapatkan kehidupan. Molo masuk kamu tutano sitiano munainin na. Alaniaha do ikon di dok Tuhani songoniate. Ternyata tanah Kanaan yang mau dimasuki ini adalah bukan penduduk yang kosong, alai penduduk yang menyembah kepada berhala. Jadi komanat najolo kamu songonido, hirabosak kamu tuau, disobah kamu aka na asing. Ima molo tajaha, morodong bibil tadi ayat tolu, tuba alpeor ninna, itu adalah salah satu dewa atau patung yang mereka sembah yang dianggap Tuhan pada saat itu. Alai dipaingok ma, ingok ma, untuk berjumpa dengan Allah. Dengarkan kata-katanya supaya engkau hidup. Unang manibil tusiamun manang tuhabirang asa mangoluho jala dapota tua saliling dingolum ninna. Adong sada na unik di ayat 2 di dok songonon. Dang jadi abba amuna tuhata nang hutonahoni. Dang jadi orwamuna siani ikkorado tamuna do akkatona ni Jahoba debatamunai. Imahata nanang dohonon na jangan suka-suka menafsir firman Tuhan. Jangan suka-suka hati untuk mengatakan ini yang disampaikan firman Tuhan. Comot sana, comot sini, kemudian gabungkan, kemudian kita bisa berkhotbah di mana-mana. HP dangobar tu dogma nania jargon manang back to the Bible. Tidak sampai kepada arti di dalam Alkitab itu sendiri. Udang diorui. Dangan ang songoni hatan ini batain na. Apa dijahai bahana do. Ima naneng dohonon. Unang abbaan manang oruam muna. Tetaplah kembali ke dalam Alkitab ketika ada kebingungan di saat kita membaca di dalam Alkitab kita. Mangaraduti, doho mangulahon, dan ngolot tumangihon nanti yang manginang, moloholan manangiho pe sudedo boy. Bahasa dang marite YouTube, dang pole koroha mutuson. Dijabu mabege YouTube dangi. Ternyata tidak hanya mendengarkan, tetapi kita diajak marsaur, dungi boy musim mangulahon hatani debata. Jadi ikut seimbang do parngoluan asa dapotan tua di pardalanan ni ngoluta. Jadi hatani di matahon namang inang tersira songon rambu lalu lintas do. Adong teluar na dangi, adong na merah, rara, adong na hunik, adong na rata-rata. Ada merah, kuning, hijau. Seperti itu juga hukum Taurat kalau kita perhatikan. Holan majahay ba mulai sian patik na paonopon, satu patik na pasapuluhon, dipakai dohata unang. Itu adalah larangan. Itu adalah lampu merah. Dipakai mahata hati-hati. Juga kata unang, manang jangan, itu mengarah kepada kehati-hatian. Alania hasotung tarobung hasotung talus ninna nakidaya sia. Dungi di dok mamuse di rambu lalu lintasi ada lampu hijau. Bagaimana caranya supaya kita mengakui bahwa Allah itu cuma satu, tidak ada yang lain. Unang di KTP Kristen alai pangulahonon na marso batu gana-ganaan. Melotung peta dokon nga maju hita saya dong do akahalak na mabahen gana-ganaan di roha do di jabuna. So tung sada siya ni hita tapadaw may bitcan soro jea tu hita ala ni rimas ni depata do pakita. Taulahom may jala tahanguluhom may
Songonido ditiki hala adong na maka tidak ko kaporsiyaw nanti amang inang. Saya burjuma ho rasi rasa matiin na kan. Dungi. Lehonok kudo tuhamu tupal hangoluan sadanay. Ahado. Parangi homa hata nagini rohomi ay ido hangoluam muninna. Dido parangehon dang dido sip mahamu ay ido hangoluam muninna sa dihari dangadong parangehon ninna. Jadi ada aktif bukan pasif. Lakukan mulai dari sekarang. Hatahon nih tuaka anakmu pahopung ninna nalasar roha. Dangarong dope mana mar pahopu ya nakon na dope alay nga dito na tua dewata asa ta ajari tua kaya nakota doho tua kapahoputa. Artinya ada pengharapan bahwa kita harus menyampaikan itu pada generasi yang selanjutnya. Bisan dileho dope partikia tu hita. Nakikukuripu doe dinilansia bisa sadihari ate. Alana saya lisa bulat pe marede nga masih tarhilalo na manginang. Alas si roha molongo sa lisa minggu. Apalagi nakin asini rohani Jahoba ido kan di nasida ibu to hamudo nga 2 tahun dia di parsejari halakonon. Baik kok kamu mah 2 tahun. Ipe di dok mah mau lihat Tuhan di pararhodo be suaraku do tikiku ro tu parguruan ni lansia. Yakin au ruminggas do nasida sianak kapungan-pungan nasingon markur. Boleh tes tanya sama mang sekretarisnya atau mang ketuanya. Jangan-jangan kita kalah saing dengan hal kualitas kerajinan dan betul-betul kerinduan. Dan nala masa depan nana yang tu surga olanita ni maksudna hirana yang mati daun, dangala yang mati daun, dangala ni. Tapi memang kerinduannya di parar Tuhan itu pe partikiakku jonok manang daunai alai di parar Tuhan itu pe yau rotu bagas joro selagi masih ada kesempatan. Amang inang molo mamereng hadirio kunwaeng dang tolap pu marjamita. Ale masih holau marjamita. Dangi baik kok kamu majoboy masih hol marjamita kan. Biasana hala tarhilala libur na roha. On masih holau pasaton hatan ini bata. Artina di parar Tuhan idope. Saya hidup ya dang marjamita minggu na salpu. Tapi torasing bilulang nau di jabu mamereng-mereng di YouTube. Lau live streaming madohoti parmingguon. Bilulangon hudok kon buasa alana biasa marjamita. Ogga bima bigi partikian na ikut tumangihom manuaing asa haduan muse marjamita. Ima dipikir aku dipakai Tuhani dope di parar Tuhani. Jangan sampai kita menyesal manginang banyak orang yang tiba-tiba tidak bisa lagi datang ke gereja baru menyesal. Jadi kita pe saleleng boy dope marguru tu parguruan we sia do we 10 dokan. Namar guru hari nggak sok kamu mak ido molo adong salah otik paredio ni isi do na maila disi na paling maila guru do nang bohape dang wek di dokon dang aro kaya misalnya mar guru ma partukuan salah ma maredi partukuan dungi digijang isi do dirhenne torinna dotong dak ya songoni do terus partukuan maredi dak kaya la bohape di dokok kamu. Tetap juga kepada pandunya, gurunya inna. Kalimat yang terakhir ini tersebar adalah ikan busuk mulai dari kepalanya ninna kan. Mangiu matuna asing. On bohado carana baga do guruna. Ai isu do nasahala di sonina roha. Si dia do busuk naon na roha mah. Artinya mulai dari diri sendiri. Selagi dikasih kesempatan namang inang. Unang manol soli. Dung soboi be daging taon. Lau mangula akau laon. Baru mama narita. Ali Tuhan masyulian tu gereja ina. Tang sanga be. Tayo do tiki COVID. Boha pakilalata. Tuhan say boy mamar minggu tu gereja. Ape? Dung dipaloas ma. Songoni do hari ngasot terus tu gereja. Tidak 100% semangatnya. Saya yakin itu. Tapi saya yakin ketika mendengarkan firman Tuhan. Mangaraduti hata ni mata. Boy hitarap taruli. Digohi. Tuhan menggerakkan hati kita masing-masing untuk datang ke gereja. Mau mendengar. Kemudian melakukan firman Tuhan. Seimbang maparngoluata. Songoninang seimbang di kesehatan jasmani. Seimbang di kesehatan rohani. Tuhan ma madongani hita
manang di dia pehita lau makatahon hatani di bata asa terjalo rohani halak hatani di bata naong ta ajar honi tuakka sudut no poso manang tuakka nasa torbangta amin martangya kita mau lihat rohanami di huali Tuhan di lehoko kami partikian nauli lau marsaor di parmingguan di bagasan tikion ali Tuhan saya anggia emak hatam nagabe sulu-sulu di hami do tukot boy mengajar-ajari hami asa huradoti hami tonamale Tuhan nagabe panodang di parnguluan nami ali di bata amanami udang do akka pakubasyon na ikon si pamasaon di bagasa sa minggon di tonga-tonga ni huriam tarnumobi di hari minggu sadario Tuhan nang mamuka maparjupangan tu parguru malua nang dipatupa mapartangyangan wik dipatupa parsermonan lansia kunjungan gerejawi korama dohot partangyangan manang sermon remaja dohot na posobulung songoni nang dewan diakonia lau madulo na marsahid sayhoma Tuhan madongani akan na marsahid nang madongani akan na borhat lau madulo do manangya ko na marsahid utangnya ko kami ma Yesenia buru tapubulon amang Indra Gultom amang Ersi Manjuntak amang Ernenggulan inang simbolon buru marbun amang ha manulang naradusude Tuhan akan namarsahit menaun dohot na posom amang padita ceharahap mangido kami dohot gomos Tuhan sayho mamajama pamatang niya ka namarsahit mangalehon semangat tu akan namarsahit tiur rohan ang pikiran na mangido di bagasan haporseon na sitong asa pamalumomo do ramoti akka keluarga ali Tuhan songoni nang akka kegiatan panitia pesta gotilo nari ulang tahun do tahun ekumene inklusif na jono na Tuhan pesta di tonga-tonga ni huriam saya jari Tuhan akka panitia do parhalado do ruas ni huriam mangulaon na tama jala ukap rohan ang pikiran nami manupai akan narikot tu kepanitiani tau hasanga poma akka pakubasyon nami i ali di bata amanami omma tangyang nami na ubasa tami maritian amo Kristus Yesus si palua kami martangya kami tuho amin. Marede hita huta pasa mapiliata tujolo. Jesus no Tuhanku simum upalon ibadah doha pusaki tangan anakku padu kuawon patuh kuau dilakaki Tuhan tutup suri orang mertua sedang
Tuhan tiramu tiaun namar gogoihon dirikon nanggung parukilon godang natinan sabang mudipai rohakon
tatangya koma peliata. Ali di bata amanamina di banua gijang, hodo haroroan ni salut si leon-leon na dinggan dot na sa ulibasan na mauliutus. Upasata kami masyan na nilehom tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa ho para siya kami pilihanon. Pati bulkon harajon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutadahami gudang ni silehon-lehom mitu kami. Asalam girgir kami mandok maulihati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banua gijang. Lehom matu hami sadari nanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho Pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan di batama buhina tuho jala dipasahorhon ma damina tutot tim. Dalam oras madihita songon namang ihutor tik-tik tanaking buah-buah tuhita dihita ruas nuhriata manginang naung terdaftar goarna di warta jemaat dina mamesan lelang lukisan perjamuan kudus dohot karegatur asa tinggal mahita dengan ata mualang na istirahat mahita ala langsung do dutata carata. Ulah kami istirahat satu okin sekitar antara 5 menit to 10 menit. Di keluarga situa Erna Pitupulu boru sirait. Keluarga Nyonya Purba Sintua de boru nenggolan. Keluarga situa Jael sirait boru Luban Gaul. Keluarga situa UM Silalahi boru Hutapea. Keluarga Hanenggolan situa El boru Tambunan. Keluarga Hanadap boru Manihuruk. Keluarga Eduluk Saribu boru Simajuntak, keluarga Simajuntak boru Tampu Bolon Opu Jessica, keluarga Sitinjak boru Pangaribuan, keluarga Nyonya S Tampu Bolon boru Hutagalung, keluarga Maringan Lubat Tobing, keluarga Nyonya P Siahaan boru Simajuntak, keluarga Belumban Batu boru Tampu Bolon, keluarga Roni Simajuntak boru Harianja,
keluarga J Manalu Boru Rumah Horbo, keluarga M Pasaribu Boru Situa R Boru Sinaga, keluarga Situa MRP Sitorus Boru Napitupulu, keluarga Nyonya Limbong Boru Sitanggang, keluarga RM Siringwaringo Dr. M Boru Manik, keluarga Nyonya Pangaribuan Boru Manalu, keluarga IR Siregar Boru Limbong, keluarga S Tambunan Boru Marpaung, keluarga J Sitorus Boru Sirait, keluarga El Manurung Boru Sihombing, keluarga Nyonya S Tampu Bolon Boru Hutagalung, keluarga Sintua Hadlok Saribu Boru Sitorus, keluarga V Manalu Boru Pandiangan, keluarga S Napitupulu Boru Selain, keluarga A Simanung Kalit, keluarga B Lumban Tobing Boru Simbolon, keluarga L Panjaitan Boru Manalu, keluarga Nyonya Manihuruk Boru Sialoho, keluarga E Sinaga Boru Siagian, keluarga M Rumah Horbo Sintua DF Boru Manik, keluarga Sintua BL Selagan Boru Manurung, keluarga JF Nenggolan Boru Sintua JF Nenggolan Boru Sinaga, keluarga Sintua S Hite Boru Siboya, keluarga Sintua P Simbolon Boru Purba, keluarga M Tambun Inang Sintua Boru Selain. Amanginang asata buat mahudulata tujolo mahita ala langsung nama udutat tadi akacarata molate masong lima bobosian hami panitia songoninang dihita panitia di amanguluan ketua umum, wakil ketua, ketua seksi dana, sekretaris panitia, inang bendahara, terlalu membima di hambudong aku sa seksi perlengkapan asatu somahita. Cek. Cek 1 2. Amang nama jalo lukisan dohot lukisan karikatur. Pinangido sa tapahatom rotu garejaon di sodo acara ta uluhonon yamang pendeta uduan jadi isodo terima ota lukisani dan bipituan jadi akama nami dot ina nami na sempat keluar majalang pendeta Roma muse tu gereja asa tamulai acara ta. Amang situa RC Napitupulu Boru Sirait, keluarga Nyonya Purba Situa
boru Nainggolan, nakingaro, ya. Keluarga Situa JL Sintua JL Serait, Sintua UM Silalahi, keluarga Amang Hana Enggolan, Sintua Boru Tabunan, keluarga Hana Dadap Boru Manihuruk, keluarga Delok Saribu Boru Simajutak, keluarga Simajuntak Boru Tapu Bolon, keluarga Sitinjak Boru Pangaribuan, keluarga Nyonya S Tapu Bolon Boru Hutagalung, keluarga Maringan Lubat Tobing, Nyonya P Siahan Boru Simajutak, keluarga B Luban Batu Boru Tapu Bolon, keluarga R Simajuntak Boru Hariaja, keluarga J Manalu Boru Rumah Horbo, keluarga M Pasaribu Sintua RT Boru Sinaga, keluarga Sintua MRP Sitorus Boru Napitupulu, keluarga Nyonya Limbong Boru Sitanggang, keluarga RM Siringoringo Boru Dokter Boru Manik, keluarga Nyonya Pangaribuan Boru Manalu, keluarga Siregar Boru Limbong, keluarga Tambunan Boru Marpaung, keluarga J Sitorus Boru Sirait, keluarga L Manurung Boru Sihombing, keluarga Nyonya S Tapu Bolon Boru Hutagalung, Sintua Hadolok Saribu Boru Sitorus, keluarga V Manalu Boru Pandiangan, keluarga S Napitupulu Boru Silain, keluarga A Simanukalit, keluarga B Lumban Tobing Boru Simbolon, keluarga L Pajaitan Boru Manalu, keluarga Nyonya P Siahan Boru Simajuntak, keluarga Nyonya Manihuruk Boru Sihaloho. Karikatur, keluarga E Sinaga Boru Siagian, keluarga M Rumah Horbo Inang Sintua Boru Manik, keluarga Sintua BL Sialjelagan Boru Manurung, keluarga Sintua JF Nenggolan Boru Sinaga, keluarga Sintua E Sihite Boru Sibuea, keluarga Sintua P Simbolon Boru Purba, dohot keluarga M Tambun Sintua Boru Silain. Molosian jumlahna sudah 30 ditambah pitu 40 kakak mah di daftaron HP na naung hadir ate paling arong ramang na 20-an. Jadi doto pinasama tu ketua seksi dana lau mengaturkan songo dia selanjutnya torsonota. Tes. Era situ kena 5 menit naik. Upangi dohami tudongan panitia seksi konsumsi songon napai mau dia ka ruasta naso haru masuk dopetu
ingana non tu bagas soron itu ataon seksi konsumsi di senekta boy dibagi ngamalea karwasta aturan nangekom mulat nasida arong do dipatu pasinek alay mulutung peholin holi songon roti amanginangate las marohatta didongan panitia seksi konsumsi inang nyonya limbong boru sitanggang didongan panitia seksi konsumsi nasororope di amang manulang multimedia mang mohon kari adanya mang abagi kamu mak aka kopi teh tim musik organis udah bisa meninggalkan tempat istirahat sengaja istirahat anak-anak dan pola arung kita memakai musik. Adong dope amanginang hitana di luar asa tu bagas mehita asa tau duti acarata alanuk sipulonan non adong dope perjupangan di pertemuan ni orang tua nyai akayana kota namargu malua jadi songon acarata pinasahama di pamuayon tu amang pendeta resort asa dibuka mado tanggang pertikian pasal tami tu amang uluan. Di hamua manami nanami asata mulai acarata parjolo mahita marede
Tuhan Yesus Tuhan Yesus parmahan beronado Jesus gok de horohaku sa iho tonoku ho sa iho tonoku ho sa iho tonoku ho Jesus gode horohaku sa iho tonoku ho Martan yang mahita Ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang marula-hula kami Tuhan pasahat kamulateo puji-puji Allah ni rohanami macetaka swidahami Tuhan balganyasi roh torongmi didonga di hodo kami Tuhan sahat tunuaeng boy mardala doh dengan parminggon nami nakin asima rohat Tuhan dia kaparedeo pamujon nami na sosadiai jalo mai Tuhan puji-pujian nami Tuhan nang di bagas hati kiope Tuhan marpungu dope kami di bagas joromon tarlobi Tuhan aka namemesan lukisan dohot karikatur lau mangabay aka sidabu-dabua di tonga-tonga ni huriam asirohap Tuhan pasu-pasu kami salukna pasu-pasu amanami nanami namemesan karikatur dohot aka lukisani asan dia tokatikinan yang roh toktong marlas ni rohahan mamujo suak songoni ma Tuhan nang di huriam hakabi pecibubur pasu-pasu huriamot Tuhan tabaya kasilas ni roha di tonga-tonga ni huriamon asa toktong las rohani huriamon mamuji pasanga poko doho manglaw-law na pinasaha di bagasat huriamon nang di bagasat tikiope Tuhan dinanay ngudutan nami maulaon namion pos rohanan jong-jongamu parpungan namion jong-jongamu rohado pikiran nami asa tok sadahami ni rahutan olongu marlas ni roha mamujiho jalo ma Tuhan ilihilek pangiduan namion marhite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin nuai ko pasahatan mati kitu panitia Maulateh di amanguluan nama muhaulauta pertikian upasata mima songon kata sambutan hata huasi sian ketua seksi dana amang sintua sihite pertikian upasata mi Salam oras madita salukna diamu amanami nanami ruas ni huriata na mga latiki di bagas sa sadarion ima direncana ni panitia ng pasahaton pesanan ima songon na mga lulidana huriata untuk pesta gotilon dan pesta ulang tahun ni huriata na perjulo maronon nami dihamu amanami nanami basa pola hupazulu hami pasahaton pesanan mang cendera mataon tu sudi ruas ni huriata ala ditiki harihaan non alana balgado lukisan non jadi memakan waktu do molo di hari H penyerahan na ido no pikir hami alana molo diserahkan pada hari H bisa makan waktu sampai 1 jam. Jadi tung gomosdo donon nami dihamu amanami nanami dang membedakan panitia di hari H manapun di hari sadarion. Holan na mangepesenkan waktu dohami alana molo di hari H hitan non tunggu dang situ turu acara ta ima di hari ulang tahun di huriata. Jadi tong do pasaton nami tuhamu amanami nanami ati adong dope keluarga ta manang dongata
neng memesan baik karikatur maupun gambar tong dope dilihat kami waktu alai pasato kami non menyusul ma di lain waktu alani kondisi harus dipersiapkan jauh sebelum hari. Jadi molo sian penerimaan ni lukisan berupa pesanan kurang lebih ma nama masuk tuhami sadarion 30 ma jemaat ni huriata nama mesan lukisan. Napa dua hon nama mesan gambar karikatur berupa keluarga 4 keluarga mak. Jadi di bagian sesadarion dotong pasahaton nami sudah gambar dot berupa karikatur sifat satu nami turas di huriata. Molo mengenai sumber dana sonari bodotong sunggulan molo di persembahan kasih bodohonon 70% dope jemaat tanah pasahaton ala penang songoni tong dope merdalan sudah panitia dohot parhalado tu sudah anggo pangedon namin yan ikut sudah do berpartisipasi mamestaho pesta gotilon do ulang tahun di huriata anggia ma di tahun-tahun yang akan datang semakin denggat dewe PLN ini jemaat tanang songoni parhalado di huriata tu sudah hita ruas di huriata songoni ma hata pembuka asia kami tahun hata tebahan nasa ma tu ketua panitia bang na mewakili. Mauleate dia mang ketua seksi dana dina pasahaton songon kata sambutan sepatah dua kata tu kita saluna pertikian upasatami saya itu ketua panitia na mewakili amang wakil ketua amang situa JF Lubatukup pertikian upasatami mang. Shalom. Oras ma dihita saluna ruas ni Huria HKBP Cibubur na adong di Bagas Joro di Partikianon. Na hormati kami amang Pandita Uluan, inang Pandita Ririn Borusinurat, dongan Parhalado, dongan panitia tahun Oikumena inklusif tarlumobi ma diamuna amanami nanami ruas ni Huria na memesan manang manuhor manang mangalelang lukisan perjamuan kudus lukisan ni Tuhan Yesus Kristus pada saat berdoa dohot nama mesan lukisan karikatur amang inang nahin holongan ni Tuhan Yesus Kristus jalan nama kaholongi Yesus Kristus dang nama ngorui sangak muna amang inang molo tumpe di Partikianon ipatu panitia lau pasaton lukisani Tuhan muna alai nama kahap do hita dia ka Partikian nunga tatusi ngapigali hita madohoti pesta gotilon dangadong acara na penyerahan lukisa songonon paling holan ulos mangandang songket nunga sahatu bot niari acara ta asa saya alani marhite aka diskusi do akadongan tarlumbobi ma tu seksi acara naung mabagi-bagi Partikian di tanggal 20 mulai kita sian kebaktia saat tunasae dang memungkin kabeh disi patu-pauta acara penyerahan lukisanon alani atong lasmar rohamuna molotung penwaing di pasa panitiaon
Jala mauliate gudang rono nami di haradion ni rohamuna manupai huriat tau marhite panitia. Nian huboto hami do manang hamu pe di boto hamu do. Asugari lawa hamu manuhorot tu toko namura do dapokmu. Jala akuan nami do dapora na sayargana. Alai ala di patu pahuriat taon rade rohamuna di sido balgani rohanami naung di patu pahamuna panupahiyaw marhitei. Jala posto rohanami dakkolan marhite nama jual lukisan do karikaturon hami mga luluidana nalaho haporluan ni huriatta godang do akanasi jala yakad do hami akapos pencarian dana nasingipe ranunga di tepayahamuna mungkin marhite persembahan kasih nama ngaleon manuhor kupon grand prize jala godang gope nalau si padalanon ni panitia marhite koordinator UITA alani mangido do petong kami tuamuna dia kapos pencarian dana nasing tong dope lianom muna perhatian muna tokinai merdalam ma penawaran songket penawaran ulus sati-sati lelang makanan jala radema tong hamuna manginang munang marna bosak kita manupai huriat tahun Aisyah hita do lautu hita Oma parjolo nanay pasaton nami tuamuna manginang salinay sotong menek roamuna molo pedang di mata ni pestai di pasat kami napaduaon au selaki wakil ketua pasahatot kita sude mohon maaf sian inang ketua panitia inang nyonya sinaga berusia gian nasuboi rap dohot kita nuaeng alani satu dan lain hal keperluan dinasida di Bonapasogit di Samosir songonima naboi upasat kami joamang inang tuat tama menamanabai akapasu-pasuna di ita salu na horas jala gabe jala horas Maula tema dia mang ketua nameng wakil ketua tak songo buah anak kingdang boiro inang ketua tepuk tangan maju kita saluh nak lasiro hatta di bahasa tiko di hama manginang dia kana pasahaton kata sambutan jadi sonari sahab mahita ngamar gogo bi hama manginang atian alana belgado lukisanon ido sahu patu pahami sahu tik melutungotik pesine nai asa margogo hitan no mangangkat lukisanon alana belgado ido alane asau patu pahami melutung pesenek sawatika tia manginang ate las marohata tahamolate hommai jadi sonari sahab mahita nama bagi napasahatul lukisan annona manginang hujau hami manon keluarga artina keluargaon molo lengkado amanginang manang nayana kota pe bui marap tujolo alanan dong dak tahan dak tola anu medio mangangkat lukisan ya de kon dua halak nah gorahamen nonak kagwar-gwarna tujuh mahamu amanginang dihita seksi perlengkapan asa siap-siap parjoloman non sian lukisan perjamuan kudus nomor sada asa mangarade mahita ugorau kami mah ate dia mang pendeta dan penutu ando sonari do jadi ada orang suta bagi hon penasahat tua mang pendeta anak kikina sekaligus na maksud tu yang kena memuhai oke nah aku hormati kami amanami nanami parhalado HKBP Cibubur nah aku haholongi kami amanami nanami name mesal lukisan dohok karikatur parjolo salim adok moliate hita tutuhata alasi dohot tolongi rohani Tuhan boydo pehitan wang marpungu lao majalo lukisan dohok karikatur nata pesat tutonga-tonga di huriata di hamu amanami nanami
atas nama Parhalado HKBP Cibubur. Hami pasahaton mau liate godang di hamu amanami nanami takasdo hidahami balgani holongi rohamuna di huriata HKBP Cibubur ditupai hamu huriata marhite narade hamu mamesan lukisan doho karikatur lau papungu-punguhon oti godang tutonga-tonga di huriata HKBP Cibubur alani mulate godak kupasahatami sailam mamasu-masu matuhata tuhita tu akatik kinanengro dangarong namar pogos napasahato tuhriata alani las rohanami las marohamuna majalo lukisan karikatur natapesasya tonga-tonga ni panitia asima rohani Tuhan sailam ditabaya kasilas ni rohai hahipason pasu-pasui di tonga-tonga ni keluargata nang di tonga-tonga ni huriata tu akatik kinanengro alani mauliate godang mahupasahatami di haradio muna manginang manopahi huriat tahun marhite panitia pembangunan marhite panitia pesta gotilon tahun okumene doho ulang tahun di huriata mulai godang mau pasata mi botima Maulate tebutake to mang pendeta lupa nakking ate Maulate Maria manguluata jadi sahak matuita anon na hogarok kami di Jolon boy mahitan no jongjong opat-opat manang 5 keluarga. Hugorau kami matu keluarga situa Erna 70 boru sirait. Asa tujolo mana sida keluarga Nyonya Purba situa de boru nainggolan. Di somah nasida ano jolo tahak kamu maju di si tahak kamu maju di si nah ano jongjong ando sehali pasahat tu penon si opat-opat karing perjamuan kudus nomor sada unang lupa dan nomornya unang marsalarang do nomor baik kami di si keluarga situa Jel Sirait boru Luban Gaul keluarga situa Wem Silalahi boru Tapea keluarga Hanenggolan situa El boru Tambunan dang rona sida keluarga Hanadap boru Manihuruk sian wik pitu keluarga Hanadap boru Manihuruk wik pitu tujolo menang keluarga Dolok Saribu boru Simajuntak wik 2 jolo tabereng ano jol mana teh halakna keluarga naro baru setangkat berarti 3 keluarga tuduh di sonna hadir di nomor sadate merurut tu sama mang satabi amang keluarga Nyonya Purba Sintua Boronenggolan keluarga Hanadap Boru Manihuruk on sa keluarga teh jadi tulu mah ala naongjong iso tulu karekat lukisan perjamuan kudus nomor sada upasatami mah tu amang pendeta dohot amang ketua seksi dana asadongane hamu apa sahaton parjolo tu di amang manulang multimedia iya didongane na poso ma molutung dangarong maniop asa dipoto iya iya nggak apa-apa masuk keluarga nggak apa-apa molarong akapahoputan arohot ro boy do sekalian marpoto ate iya namangihut masuk mamuse lukisan nomor 2 nomor sada tu keluarga Hanadap Boru Manihuruk di pasahat amang pendeta uluan dohot amang situa esi hite iya foto iya oke lanjut
Lanjut, lanjut. Ya. Lanjut mamusetu lukisan nomor 2. Ina mate salinau korau kami nama mesan lukisan nomor sada keluarga Sintua Riko Napitu Pulu Boru Sirait week 2, keluarga Sintua Jail Sirait week 10 sada, keluarga Sintua UM Silalahi, keluarga Nainggolan Sintua El Boru Tambunan, keluarga Opu Jessica 01 udah, sekarang 02. Ya, ya. Pesanan lukisan perjamuan kudus nomor 2. Keluarga Esi Tinjak Boru Pangaribuan week 10. 7 lemah keluarga Esi Tinjak Boru Pangaribuan. Keluarga Nyonya S Tampu Bolon Boru Tagalung. Nyonya S ada week 1. Oh ya, udah. Pending dulu 1 dulu. Baru keluarga Maringan Lumban Tobing. Ada keluarga Maringan? Ada, silakan Amang. Baru keluarga Nyonya Pesian Boru Simajuntak. Nomor 2, ada sekalian lukisan sekaligus untuk keluarga Nyonya Pesiahan Boru Simajuntak week 8, lukisan nomor 8. Sekalian ya, sekaligus. Iya. Baru keluarga Roni Simajuntak Boru Harianja 7 lemana sida. Iya. Parjolo lukisan sada nomor 2 tuh keluarga Esi Tinjak Boru Pangaribuan. Ya, Buan. Cepat, ya, nomor 2 itu ya. Keluarga Esi Tinjak Boru Pangaribuan. Ya, musik. Langsung mengihuk menguse. Maringan Tobing. Bawa itu. Satu langsung. Bawa 1. Iya, dibantu Amang Ketua, Amang Wakil Ketua. Iya. Ya, untuk keluarga Nyonya P Sian Boru Simajuntak 2 lukisan nomor 2 dan nomor 8 dibantu Amang ya, nomor 2 dan nomor 8. Iya, langsung. Iya. Nomor 2, lagi nomor 2. Ya, nomor 2. Di Pasahat Amang Wakil Ketua Amang Uluan. Ya, foto-foto bersama, masuk Amang Sihide, masuk berfoto. Iya. Siap-siap lukisan nomor 3. Lukisan nomor 3, Ujo Hami keluarga J Manalu Boru Rumah Horbo week 2. Keluarga J Manalu Boru Rumah Horbo week 2. Somamang.
Namangiut keluarga M Pasaribu Sintua R Borisnaga dang Rona Sidate. Keluarga Situa MRP Sitorus dang Rona Sida. Iya kan belum sampai ke situ. Keluarga itu nomor 3 ya, tahan dulu, 1 dulu nomor 3. M Pasaribu Sitorus hingga datang. Lanjut ke nomor 4. Nomor 2 simpan dulu. Nomor 2 simpan. Itu nomor 4. Nomor 3 1. Itu udah 2. Makanya 1 simpan dulu, maksud saya. Cuma 1 keluarga yang datang. Lanjut ke nomor 4. Nomor 4 keluarga Nyonya Limbong Boru Sitanggang, Ujo Hamina Sida keluarga. Keluarga Amang RM Siringoringo, Dokter Boru Manik, adong binang naking. Bodi dongani didampingi Amang Inang Situat Tate, keluarga Mulu Sarung, alana menu penon. Keluarga AM Siringoringo, Dokter Boru Manik, nomor 4 ya. Udah. Ini udah nomor 4 ya, jangan salah. Ambil 2 nomor 4. Ya, nanti aja. Selanjut maju. Udah 2 nomor 4. Mana? Itu baru 1. Keluarga Nyonya Pangaribuan Boru Manalu. Ini kayaknya si Sela ini. Tepuk tangan untuk Sela. Catering kita ini luar biasa buat Inang. Udah 3 ya. 1 lagi. Nomor 4. Ya jadi 4 sekaligus 4. 1 2 3 4. 4 langsung 4. 4. 1 lagi nomor 4. Ya. Oke. Diangkat pertama dulu nomor 3. Ke keluarga J Manalu Boru Rumah Horbo. Iya, musik. Iya. Lanjut nomor 4, Nyonya Limbong Boru Sitanggang. Lanjut nomor 4. Iya. Lanjut Nyonya Limbong Boru Sitanggang, keluarga dari week 7. Iya. Langsung dipoto. Iya. Nomor 4 lagi, Inang Dokter Manik. Iya. Langsung foto sama Inang Dokter. Iya, luar biasa nih Inang. Foto. Amak situa wik pitu. Unak kolini nang irungani, damping ambur tong inangon. Ido, unak cemburuan nung inangan. Damping ambur udah bahas. Oh lihat deh. Lanjut. Inang. Iya. Foto. Nomor sada. Siap-siap nomor 1. Ulahi abi majou ala barorona sida keluarga Simajutak Boru Tapu Bolon Opu Jessica Sian Wik Onom. Opu Jessica keluarga Simajuntak Boru Tapu Bolon Opu Jessica. Nomor 1 ya, kita ulangi ke nomor 1. Baru nama ngihut masuk mamusetu nomor lukisan nomor 5. Keluarga Jesitorus Boru Sirait Wiksia. Keluarga nang Rona Sida. Keluarga Elmanurung Boru Sihombing nomor 5.
Arong donasida keluarga El Manurung Boris Yombing Dang Ro. Lukisan nomor Aikan ngau gorang naking El Manurung Boris Yombing Wiksada. Keluarga El Manurung Boris Yombing Wiksada. Nah, itu tuh ngaku orang kan? Lah kan orang ngero. Udah. Pertama tadi keluarga Opo Jessica. Udah siapkan nomor 1. Oke. Keluarga El Manurung Boris Yombing nomor lukisan nomor 5. Pas, cocok, oke. 2 rupiah teh. Ugor hame mamuse keluarga Situa Dolok Saribu nomor 6. Keluarga Situa Dolok Saribu Inang Borsitorus. Wik 4. Keluarga Situa Dolok Saribu Borsitorus wik 4. Tujolo mana sida? Nomor 6 ya. Oke, nomor 6. Baru keluarga V Manalu Boru Pandiangan wik 10. Tujolo mainang keluarga V Manalu Boru Pandiangan nomor 6 tolu ate iya saranai keluarga S Napitupulu Boru Selain nomor 5 awang wiksia S Napitupulu Boru Selain kelompak naking Surya manginang nomor na yate keluarga S Napitupulu Inang Boris Lain Wiksia nomor 5 ya nomor 5 oke. Nah naparjolo naking bahasa menjauh keluarga Opo Jessica nomor 1 pinasahat tu amang ketua seksi dana doh tu amang uluan ya musik. Ya foto. Baru lukisan nomor 5 keluarga El Manurung Boru Siombing nomor 5 ya langsung turun. Iya. Dibantu wakil ketua. Biar cepat wakil ketua. Iya. Iya, langsung foto bersama. Langsung turun. Nomor 6 keluarga Sintua Hadolok Saribu Borsitorus. Musik. Ya. Atu dia lawinangi. Iya. Lukisan nomor 6 keluarga P Manalu Boru Pandiangan. Iya. Lukisan nomor 5 keluarga S Napitupulu Boru Selain. Ya moloboi didampingi arong Situa Wiksia amang Situa Siregar didampingi iya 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 namang ihut langsung tu lukisan nomor 7 keluarga Asimanung Kalit ada nang Asimanung Kalit. Lanjut keluarga B Lumbantobing Boru Simbolon wik 3 B Lumbantobing Boru Simbolon tujolo mamang. Lukisan nomor 7 ya masuk lukisan nomor 7 tadi ada di atas yang berdiri di atas yang berdiri. Ayo. Belum Bantobing Boru Simbolon wik 3
Baru naking arong perjolo buat tong Sanwik Tolu El Panjaitan Boru Manalu udah. Lukisan nomor 8, sarana lukisan nomor 8, keluarga Nyonya Mani Huruk Boru Sihaloho Wik Pitu. Nyonya Mani Huruk Boru Sihaloho Wik Pitu. Ada ini. Lo samu jo dalan asal tujole nangi. Iya. Nomor pitu dohot nomor 8 ate. Nah. Oke. Perjolo pas hatma nomor pitu keluarga belu betebing bersih bolon musik. Ya. Ikatan karikatur dibuka ya. Ikatan karikatur dibuka. Adik adong tu pena baru ro keluarga nama mesan lukisan perjamuan kudus. Ada orang suatu karikatur naso korahami. Lukisan perjamuan kudus adik adong tu pena manginang ate naso nang ro nang ukorahami. Ngasudebe. Ati adong tu pena keluarga nama mesan perjamuan kudus nang ro nang ukorahami do pe. Amalate mak. Sama tu hita tu karikatur. Karikatur nang pala Jawa ku keluarga buam masada-sada asa tawereng gabernay. Buam matuson gabarni sena berjoli wak kamu tagorama. Iya gabarni se. Keluarga Sintua pe simbolon inang boru purba wik 10. Mantap doa teh gabaron itu Roma keluarga tuson. Luar biasa, sukacita buat keluarga amang pe simbolon inang boru purba. Terlumubi di tanah pemiliu boru lasroha te. Lasroha. Alayang do penuh nobel kesano namangate. Hari Minggu pe pajakon nami. Iya, maulata dia amang situa pe simbolon inang boru purba te. Nah, buat mamuse. Iya. Nang pola hurahami keluarga buat kamu masada-sada tu son iterbotot taron non. Iya luar biasa keluarga amang situa jeb lubatukup inang boru sinaga wik walu luar biasa tepuk tangan asli don foto nasakitan don on masa kenang-kenangan waktu di kampung. Jadi foto na sakitan deh, foto ni jabu orang tua na sakitan langsung ate. Iya. Namang ihut. Lanjut mak, onang pola keluarga, makanya terbuka hamu nak ikatan nai. So ibae pena karikatur ngasong karikatur tong nya bohi ni ba, ibae mu se karikatur. Ibana lukisan karikaturi jadi agak selip buat kami nak kingido sesongon nasu sama buat ade. Iya, juis luar biasa. Patudu tu foto netong. Wis. Keluarga amang rumah horbo inang sintua de boru manik tepuk tangan musi bisa nggak gue datang bisa ntar habis karikatur aja dulu ya luar biasa iya udah
Bawa ke sini, bawa ke sini. Jangan diperlihatkan dulu. Daong, ngajong neng majalo berarti ngai bereng. Ngajong neng majalo berarti ngai bereng. Keluarga Tambun inang situa boru silain uik 10 sada. Luar biasa. Tabba poso amang ini sona di karikaturon. Poso hiya namang ini son. Ya pasatamu mak. Dan roh inang ketua teh, inang ketua nggak datang inang ketua, amang sintua B sialagan baru manurung. Dan roh teh, jadi nang pola B, unang pola B kamu pe foto yo karikatur itu sonal dengan keluarga. Arong musena baru rosian keluarga, nama mesan perjamuan kudus. Ujo hami keluarga Jesse Wright, Jesse Torus, tetapi Jesse Torus inang Boris Wright Wiksia. Perjamuan kudus nomor 5. Amang Jesse Torus inang Boris Wright Wiksia. Tujolo mana sida? Ayo amang inang asa alana tokin nai masuk nama orang tua sidi. Boy mau diwakili keluarga do situa. Tujolo. Ayo ke depan ayo. Ayo cepat. Dia wakili aja inang sinaga. Oh ya udah. Ini keluarga Jesse Torus Boris Wright. Ayo. Bodo hitam mewakili amang sinang situa teh. Nadong diwikta masing-masing. Unang pola bolak-balikan non. Bodo hitam mewakili. Nadong di situa wik masing-masing. Iya. Namang ihut dengan kesepakatan keluarga ketua Esi Naga Boru Siagian pinasaha mana mewakili tu inang situa Boru Manik pasat tamu mak molon ala tu ketua tadoon sudah majo hamu kapanitia doa mamar foto ala na mewakili tong nama jalo sudah mahita panitia di son marpoto ala kebetulan keluarga dang doho majalo ayo napa sobulung juga ikut ayo semua napa sobulung juga inang pendeta Ririn. Kebetulan dang boy keluarga roh hitam mana pasahaton panitia iya oke tepuk tangan buat keluarga amang es Naga Boru Siagian mewakili masian panitia pasahaton jadi ngasih pulbe sudah teh arong do tertulis di sogwarna lenge perjuli buat taruh keluarga situa esi hite dia karikatur neon jadi ya teh jadi setabi keluarga situa esi naga esi hite adong dotong karikatur amang alam pasiriku di pameran dipamerkan na jului ujungnya gawe bingkainya lepas jadi perbaikan tuh pe ai pasak pe aduan mulate jadi mulate mak sahalina gorak kami atik tung adong dope di hita amanginang narodison nasohu gorahami nasugar waktu sami manggorahon bui mau gorok kami sudi muse alai muludung dosikop mulate ma Tuhan mana masuk kita saluhuna terlalu mobil matong do mulutung pesongon na margay tami tarsingot tu akal lukisan nate adong do pe na balgasan on lukisan muli dorohat tapi kita mamesan na balga hari Minggu pajangon nami may hami panitia terlalu mobil seksi dana berharap do hami non roh siya nakahita ruas itu dia musay sian ise lapor kamu tuh apa bolong ne bebetemu nang hacali pelok kamu ate jadi songani ma dihita maulate ma saulat nayu pasatami itu sudah hita keluarga
Sian ruas nuhurieta wiksada 1 wiksa 12 nama ngalewat dia karohana doa kapartikian tu panitia terlumubi dia kapangurupi umum mangurupi hita panitia marhite hiteon na pinatupani panitia ima songon berupa luling lelang lukisan perjamuan kudus dohot karikatur arong dope yak kapartikian akan ulina dengan nanak arong dope songon ima siak kami keluarga arong dope keluarga S molate di keluarga Nyonya S Tampu Bolon Inang Boru Hutagalung 2 lukisan nomor 2 dan nomor 6 iya oke iya molate pinasa ma dan pola marfoto be nango langsung mah inang sintu are bormani dan pola marfoto be langsung do bapoto matong marfoto perlu dok kapoton alana fotonan non angga dia multimedia ngaborhat ang dope multimedia foto HP aja foto HP nanti diserahkan tolong foto HP aja alana siaran no di Indosiar nate masuk di anu siaran Indosiar di foto oh ngana anu amang menulang tolong amang menulang harus sakeluarga naya teh iya oke molate mah oras madita tu atau mas pinasama tu amanguluan lau menutup di ulauta molate. Jadi mulai godang madi hamu amanami nanami naung manupahi huliat tahakabe Cibubur asima rohani Tuhan sailam ditabai Tuhan maka pasu akasilas ni rohani hita saluna dinamulak pehita toktong madi dongani diramoti Tuhan kita alani tatutu macarata botarion marede hita sayat somba tedehoma sembah Tuhan tangihonau sakamu matok pasal tua lam ganda bainoni holong derohaki sailam gandai holom martang yang mahita ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banwagijang mauliate puji-puji atok tong di sobah rohanami Tuhan macetakas widahami balganya sidot tolongi didongani diramoti hodo hami sahat tumuain suak songoni ma Tuhan nang dia kamanami nanami na manupahi huyam hakabipe Cibuburon lam tabaya kapasu-pasu silas ni roha dinasida asan dia marhitesiani Tuhan lam ditadanasida sidohot tolong pasu-pasu mana kuriam hakabipe Cibubur pasu-pasu sude parhaladu pasu-pasu nangakarwasna tabaya kasilas ni rohai dihami asa toktong las rohanani manujuho nang di bagasat tikiope dinarain mula be mahani ho matuhan madongani hani jalo matuhan de helik pangiduan namion marhite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asini rohan kata Yesus Kristus holong ni rohan de batama doho parsaoran tadi perbadiama nama dongani hitao saluhuna amen rak mahita madokoras to duhali mau lihat mak